Bien amigos, tenemos acá una lavadora de 2 tinas, las cuales pues son muy útiles, son muy sencillas, muy económicas, pero también dan problemas. ¿Okay? Entonces, uno de los problemas más comunes que se puede dar en la parte de centrifugado de una lavadora de 2 tinas es el siguiente. Cuando activamos el timer de centrifugado ocurre lo siguiente. Escuchen, empieza el funcionamiento, pero además genera ese sonido. La máquina genera ese molesto sonido en la parte inferior, digamos. El problema está entre el eje y el sello o empaque que va en el centro de la tina de centrifugado. Eso pues debido a resequedad, debido a desgaste. Entonces vamos a sugerirles cómo solucionar este problema. Bien, para tener acceso al sello y al eje del tambor que está ubicado acá en el fondo de la tina, tenemos que quitar esta tapa, esta cubierta superior, junto con el panel de controles. Para eso tenemos que quitar estos tornillos. Fíjense los tornillos que están acá a este nivel, por todo el contorno de la lavadora. Por acá debajo de esta pequeña cubierta plástica también vamos a encontrar un tornillo. Seguidamente podemos quitar la tapa posterior de la lavadora para tener acceso a la válvula de drenaje, para desconectarle su correa, y también al cable de freno, el cual también hay que desconectar para poder liberar la tapa superior, la del freno. Para este caso en particular, el cable del freno se puede desenganchar de esta manera. Le sacamos el cable así. Una vez que lo hemos sacado, lo destrabamos de esta forma, así. Con haber hecho esto, ya podemos nosotros separar la tapa superior. Como pueden ver, ahí se va. Ahí se separa del gabinete de la lavadora, pero tenemos el inconveniente del cableado que hay aquí abajo. ¿Ven? Esos cables hay que cortarlo y luego lo volvemos a empalmar cuando ya hayamos reparado. Bien, acá hemos cortado los cables que van del panel de controles hacia lo que es el motor y el mecanismo ahí abajo, y también hemos extraído la correa que conecta a la válvula de drenaje. Ahora podemos separar el panel superior de la lavadora con toda facilidad y lo ponemos en un sitio donde no nos estorbe. Acá podemos ver entonces el tambor, el cual debemos extraer. Para esto vamos a ver el paso siguiente. Tenemos que irnos a la parte de abajo de la tina de centrifugado, en donde está el motor. Ese que vemos ahí es el motor. Encima del motor está esta pieza que vemos acá. Este es el acoplador donde se acopla el eje del tambor que viene de arriba. Entonces tenemos que quitar este tornillo con una llave número 10. Es una llave de mecánica similar a esta, o bien puede ser otra llave que le quede a ese tornillo, o bien un alicate, como les sea posible. Yo les recomiendo que sea con esto. Entonces vamos a ver cómo hacerlo para sacar esa tuerca, ese tornillo. Acoplamos la llave a una extensión y luego con esta matraca sacamos. Como se puede ver, el perno pasa de lado a lado, entonces hay que sacarlo todo. Acá tenemos ya el tornillo en nuestras manos. Vale aclarar que no todas las lavadoras llevan este tornillo, otros llevan otro sistema pues mucho más sencillo, pero esta pues considero que es un poquito más complicada que todas las demás. Seguidamente tomamos un alicate de presión como este y sujetamos al acoplador, o sea, a esa pieza que vemos ahí encima del motor, y prensamos con el alicate esta pieza. Bien, ahí tenemos ya entonces el alicate sujetando a esa pieza. Esto lo que nos va a permitir a nosotros es poder girar el tambor de centrifugado, y él se va a sujetar ahí y nos va a permitir liberar el eje del tambor sin que gire el motor, porque si gira esa pieza entonces no estaríamos haciendo nada para poder conseguir extraer el tambor. Bien, como ya hemos sujetado el eje con el alicate de presión, entonces nosotros podemos girar el tambor de esta manera. ¿Ven? Eventualmente este tambor se pone un poco duro, pero en esta ocasión salió suave. Entonces vamos girando y tirando hacia arriba. ¿Ven? Salió con facilidad. Aquí tenemos el eje del tambor, y ahí abajo en el centro del fondo de la tina podemos ver el retenedor o sello de goma, que es el que ya está desgastado y por eso genera el sonido. Bien señores, esta pieza, hay dos opciones para resolver el problema que está generando esa pieza. Una de ellas es conseguir extraer esta pieza
llevarla de muestra a la de comercio donde venden repuestos para lavadora y comprarse uno idéntico a este y volverlo a instalar. Es un trabajito un tanto tedioso, sin embargo también es posible y se llega a conseguir buenos resultados. Entonces, para no hacer muy largo este video, yo les voy a dejar en la descripción de este video, les dejo dos enlaces, uno relacionado con la forma de extraer esta pieza y otro relacionado con la forma de volverlo a colocar, porque como les digo es un poco tedioso. En los enlaces que les dejo pues se ve de qué manera podemos hacerlo más simple, más sencillo y se logra buen resultado. Igualmente les dejo un video de cómo volver a colocar el tambor, porque cuando lo colocamos, si no tenemos un modo de alinear el eje del tambor con este orificio, entonces se torna un poco difícil pues acertar, tener la puntería suficiente para que este eje pase por ese orificio. Entonces hay un enlace en donde yo les comparto una sugerencia de cómo poder facilitar también la colocación del tambor o del eje del tambor. Entonces el reemplazo de la pieza es una de las opciones. La otra es que si no podemos conseguir la pieza y queremos prolongar un poco el uso de este sello, entonces lo que vamos a hacer es colocarle grasa. Como ya el sello ya va, digamos, en decadencia, entonces no me preocupa, yo le pongo grasa de tipo automotriz o grasa de bicicleta dentro de este orificio, lo lubrico bien y también lubrico el eje. Con eso se elimina el sonido y podemos darle por lo menos unos meses más de uso a esta pieza mientras conseguimos el repuesto. Como no tenemos el repuesto inmediatamente a mano, entonces la clienta ha solicitado que le hagamos, le lubriquemos la pieza que actualmente está colocada para seguirla usando mientras considero que en poco tiempo conseguir el repuesto original. Pero bueno, vamos a ver resultados. Para armar nuevamente la lavadora, pues obviamente hacemos todo el proceso inverso al desarmado y ya la tenemos aquí lista para una prueba. Entonces vamos a echar a andar el centrifugado para ver qué sucede. Ahí lo tenemos, escuchen ustedes, y ahí se pudo ver incluso el movimiento. Ven, ya la máquina no hace el sonido que hacía anteriormente. Entonces con esto hemos superado ese problema. Como les digo, lo más sano es reemplazar la pieza por una nueva para que no haga ese sonido, porque de nuevas ellas no hacen eso cuando ya se desgastan con el tiempo. O bien utilizar el lubricante como medida temporal mientras encontramos o podemos solicitar que nos envíen el repuesto. Mis amigos, espero con esto haberles aportado una solución más así para situaciones que puedan presentarse en este tipo de electrodomésticos. Yo les agradezco mucho por sus visitas, sus likes, sus comentarios también. Nos vemos en un próximo video. Hasta entonces, muchísimas gracias.